Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirimizdä "Gün-gündän" programası. Zanaatın hem üürenmä kurumun ayırması bu önemli adım gençlerä deyni, onnarın geleceynä deyni. Büün orta zanaat üürenmäk açêr gençlerin önündä perspektivleri ilerki karyera deyni. Nicä geçti dokumentlerin kabledilmesi bu yıl, nesoy koşullarda üüreneceklär uşaklar hem nesoy zanaatı onnar ayırdılar, açıklayacez bizim programamızda musaafirlän, studiyamızda Mariya Tanasoviçlän, Mihail Çakir adına kollecin başınnan. Mariya Dmitrievna, zaman hayır olsun. Saa ol deerim, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz studiyaya. Söläseniz, Mariya Dmitrievna, çekecez bölä soruştan. Nicä başardınız bu üürenmäk yılını? Zaman hayır olsun. Teşekkür ederim, ani teklif ettiniz beni sizin gözäl programınıza. Başardık bu yılı. O şans o geçti iki ay. Düşünerim, ani islää başardık. Altı speţialnosttä uşaklarımız, studentlerimiz bitirdi. Da şindi iyuldä biz çekettik enidän kabletmää bizim kollecä uşakları, angıları dokuz klası bitirdi. Söläseniz, nicä geçti ilk etap kabletmä kampaniyasında, hepsi mi erlär mi doldu, osa kaldı boş erlär? Üç aftada bizä ilk tur gitti. Da herbir speţialnostlerä kablettik uşakları bücet tarafına hem dä kontrakt tarafına. İkinci tura kaldı saltmen üç er, muzıka tarafında uşaklara deyni erleri, kontrakt erleri. Saa olsunnar uşaklar, saa olsunnar analar, bobalar, angıları ayırdı bizim kollecı da o uşaklar geldi bizä. Canım acıyêr, ani hepsicini alamadık. Neçin herbir speţialnosttä vardı taa çok uşak, ne kadar bizdä biz yakışardı alalım. Söläseniz, bitki yıllar esaba alêrız, ani kolleclerdä olêr büük, deyecez, bir 10-20 yıl geeri beki o kadar çok uşak gelmäz kollecä, ama şindi konkurenţiya büük, kaç uşak bir erä vardı. Maasuz bölä zanaatlardan, nicä turizm deyecez, soţial işçisi, административное документирование, uşak başçalarına, başlankı klaslarda üüredicilär. Bän sevinerim, ani 35 yıl biz şindän sora çalışêrız. Bu 35 yılda yoktu bir dä yıl, angı, nezaman bizdä oldu iisik uşaklar speţialnostlerä. İleri dä vardı çok. Şindi şükür ederim, ani bilerlär bizi. Şükür ederim kollektivimizä, angıları çalışêr yıl-yıldan da göstereriz üüsek erdä bizim işimizi. Zerä var reytinglar, o işi bän yakışêr söleyim, bunu, ani biz Moldovada kolleclerin arasında pek islää çıkışları göstereriz. Da o bir taraftan, öbür taraftan, şindi o büüdü, te o ilk yıl bitirän başarannar. Da onnar kendi uşaklarını bizä getirerlär. Da konkurs vardı herbir speţialnosttä. Büük konkurs. Административные услуги hem sekretariat, iki uşak bir erä. Turizmdä dä ölä, taa birazcık, taa iisik birazcık, ama 20 uşak geçmedi, angıları istedi gitmää turizmä. Soţial tarafında speţialnosttä dä, herbir speţialnostlerdä bizdä vardı konkurs. Te saltmen muzıka tarafında bücet erinä hepsicii geçti. Kaldı üç er, nicä söledim, ani te bu ikinci tur biter. Bu afta da orada da olacek konkurs, neçin üç erä, büün te var beş zayavleniya. Da. Mariya Dmitrievna, bän bilerim, ani vardı sizdä biblioteka zanaatı da. Biblioteka zanaatı, üç yıl geeri biz kablettik. Yaptık avtorizaţiya ona, zerä eni speţialnosti açmaa deyni lääzım geçmää proţedurayı. Da biz ozaman upravleniye kulturaylan baktık, ne erlerdä etişmeer bibliotekar, da ona görä bir yılda biz topladık materialları, komissiya geldi Kişinövdan da verdilär bizä izin, o speţialnosti açalım. Onnar, o uşaklar geçti dördüncü kursa. Şindän sora, bir yıldan sora onnar bitireceklär da biblioteka, pek inanêrım, ani bulacez er, zerä var erlär, neredä lääzım bibliotekarlar gelsinnär. Deyecez, ani bu zanaat, o kadar çok bizdä yok biblioteka, ani her yıl deyelim, kolberä. O işi dä biz her yıl o speţialnosti almêêrız. Saltmen bir grupa, hem bizdä Moldovada saltmen Sorokada var bir, onnar taa çok, çoktan onnar da bu speţialnosti kablederlär dokuzuncu klastan uşaklarını. Ama bizdä bir kerä oldu. Bizä çoyu sorêr, neçin almêêrsınız her yıl, neçin, zerä bizim var, bizdä var taa, var işimiz diil saltmen kabletmää, onnarı hem üüretmää, ama onnarı erleştirmää işä dä. Marta Dmitrievna, var mı kolejdä kolaylık ileri dooru genişletmää zanaatların, deyecez, zanaatları, çünkü dediniz, altı zanaat var, ama bekim taa ne hususi dä uzmannar bizä Gagauziyaya lääzım. Var mı kolaylık hem dä deyecez, hadi beki yapımız kolejdä var, ama lääzım uzmannar da bu uura. Da, da, da. Biz yaptık bir perspektiv plan. Da o planda koyduk, ani bu yıl, te bu çekeder, ani te o yıl, biz yapacez avtorizaţiya taa bir speţialnosti marketing tarafında. Hem dä bir yıldan sora biz isteeriz yapmaa avtorizaţiya speţialnosti programmirovanie. Bu işi dä yapêrız, ama söledim, ani eni speţialnosti çeketmää, kolvermää kolejlerdä, ona lääzım bir yıl gibi çalışmaa, hazırlanmaa, bakmaa programalarını, bakmaa, kim o üüredecek, da komissiya çaarmaa, da komissiya verärsä izin, ozaman ministerstvo bizä verer nabor o speţialnosti. Ama te o speţialnostlär, angıları bizdä var, bän söleerim, ani açan speţialnost çok yıl bizdä var, ozaman büüler kaçestvo. Da, kalitesi kalkêr. Da, da, kalkêr kaliteti, neticedä yıl-yıldan biz kablederiz opıt da ona görä annêêrız, naşı var nicä taa ii yapmaa, ani taa üüsek uurda uşakları üüretmää. A pedagogika tarafında o speţialnostlär ilk yıldan 35 yıl geeri biz çekettik işlemää, 36-ncı o çekedecek şindi. O pedagogika tarafında o speţialnostlär, biz o speţialnostleri brakmaa istämeeriz. Neçin zerä biz üürederiz uşakları, angıları gider okullara, angıları gider uşak başçalarına da yapêrlar ii işleri, menecerlär, o liţeylerin, gimnaziyaların, uşak başçaların söleerlär, ani islää hazır uşaklarımız gider onnara. Bu çok ii, çünkü uşaklar, angıları burada büüdülär hem gelerlär, deyecez, sizin kolejdä dä var, kim üürendi dä geldi geeri sizdä dä üüretmää uşakları. Onnar da gelerlär kendi üürenmä kurumnarına, uşak başçalarına da ilerlederlär bu, deyecez, işi, dinastiyaları. Çünkü var çok dinastiya üüredicilik uurunda da. Söleseniz, bu yıl angı zanaata en çok verildi dokument hem dä kaç bücet eri vardı? 175 erimiz vardı. Onnarın arasında 79 vardı bücet tarafında, hem dä kalanı da kontrakt tarafında. Te o pedagogika tarafında speţialnostlerdä taa çok er bizä. Neçin o devlet zakazı da bu yıl verdilär bizä o ilkokulda uşak üüredicilerinä deyni 24 bücet eri, uşak başçalarına 24 bücet eri, hem dä muzıka terbiyedinä deyni 12 er bücet eri. A öbür speţialnostlerdä altı-edi er. Ama söleerim, ani te o kontrakta da uşaklar hepsi geçämedi. Vardı konkursumuz. Söleseniz, deyecez, üürenmenin kalitesi baalı koşulların, diil sade koşullarlan, angıları koyulu bizdä var kollecdä yapılı, var yapımız, var obşçejitiyemiz, ama baalı, deyecez, nesä üüredicilärlän dä var mı bizim kollecdä kaliteli üüredicilär, neredän onnar gelerlär? Çünkü bileriz, ani her yıl geçer kolleclär akkreditaţiya. Te bu yıl Svetlıy kollecdä bulunarak, onun başı söledi, ani onnar çok mutlu, ani geçtilär hepsi beş zanaat akkreditaţiyayı, onnar ileri dooru götüreceklär kendi işini. Siz nicä bu proţestä geçer, akkreditaţiya geçersiniz, hem dä var mı lääzımnı uzmannar? Sevinerim, ani bıldır biz geçtik hepsi speţialnostlerdä. Hepsi oldu mu? Hepsi, hepsi. Salt bän bibliotekovedeniye geçmedik, neçin orada var proţedura, 4 yıldan sora, açan olêr vıpusk, ozaman yakışêr akkreditaţiya yapalım. Geçtik pek islää, a bizä koyêrlar oţenka, oţenka foarte bine, o hem büük oţenka, da 5 yıla bizä o akkreditaţiyaya görä vererlär izin bu speţialnostleri ileri dooru götürelim. Üüredicilerimiz var, üüredicilerimiz islää. Her yıl biz geçeriz, 5 yılda bir kerä var izin bizim üüredicilerä geçsinnär attestaţiyayı. Da biz sevineriz, ani bizim üüredicilär 5 yıldan sora giderlär taa üüsek uurda akkreditaţiya. Bıldır birinci attestaţiya geçti dört üüredicimiz, sevineriz hem onnarı kutlêêrız. Söleseniz, koşullar tarafından auditoriyalar, laboratoriyalar var mı? Olêr mı kolaylık, deyecez, finanslara görä eniletmää? Finanslara görä, bizim finanslarımıza görä yok. Ama çok proektlerdä biz katılêrız, proektlerä. Sölediydim ileri dä, ani hem büük proekt, ani ministerlik bizä verdi izin katılalım. Da biz onu taradık, o proekti. Da ona görä yaptık speţial kabinetleri. Yaptık, herbir kabinetlerdä bizdä var hem современный tehnika, 7 miliondan zeedä ley biz kazandık o proektä görä da yaptık çok ii işleri. Kendimiz dä, ministerlik yapêr bu işleri, ama biz kendimiz dä oturmêêrız, beklämeeriz, ani bizä hepsini versinnär. Çok proektleri kendimiz taradık da yapêrız. Uşaklara deyni taa ii koşullar olsun, koşullar olsun, da. Çünkü proektlerä görä diiştirdiniz örtünüzü dä, yapının önünü dä tertiplediniz, onun için klaslarda da girdiynän. Onu görersän, içindä taa çok var. Klaslara da girdiynän görersän, ne deyecez, var, deyecez, tablolar, interaktiv, neredä uşaklar var nicä üürensinnär, kompyuter klasları. Sizdä bilerim, ani taa 2000-ci yıllardan sora peydalandı ilk kompyuter klasınız, ilk katınızda bilerim. Söleseniz, obşçejitiyada ne olsa koşullar, hepsi uşakların var kolaylıkları yaşasınnar obşçejitiyada, osa etişmeer mi er? Etişer erimiz. Hepsi uşaklar, angıları isteer yaşamaa bizim obşçejitiyada, biz onnara vereriz izin da çalışêrız, biz çalışêr analar, bobalar, zerä yok kuvedimiz taa yapalım ölä, ani hepsi olsun nicä lääzım, ama çalışêrız, yapêrız, ne kuvedimiz var, yapêrız hepsicini. Te bölä bir soruşum, bu yıl kontrakt zeedelendi mi, osa kaldı hep nicä geçän yılda? Bu yıl zeedelenmedi, kaldı hep o uurda, nicä bıldırdı. Nesoy stipendiya hem soţial yardımı kablederlär kollecin üürencileri? Bileriz, ani 20 proţentä adadılar bu yıl kaldırmaa stipendiya. Da. Te o bücet tarafında erlerindän 70% er var, bücet stipendiya. Şindi bıyıl sentäbridän zeedelettilär bizä. Bizim uşaklarımız kabledecek taa üüsek orada stipendiyayı. Üç kategoriya var stipendiya, ama bıyıl zeedelendi taa bir usloviya. Stipendiyalar var üç kategoriya. İlk kategoriya kabletmää deyni stipendiyayı lääzım balları olsun 8 hem 5, taa, 8 hem 5 hem taa büük. İkinci kategoriya deyni 8 lääzım balları olsun da ozaman kabledeceklär. Hem dä üçüncü kategoriya 7 olduunnan kabledeceklär, her etişärsä onnara er, kabledeceklär stipendiyayı. Bu ballar yoktu şindiyädäk, ama biz kablettik, iyüldä kablettik постановление правительства, annanda yazılı bu işlär. Bunnar bücet tarafında stipendiyalar, var soţial stipendiya, 630 ley olacek bıyıl, taa zeedelettilär, şindiyädäk 465-ti, şindi 630. Hem dä var izin, te uşaklar, angıları çalışêr, islää üürener, angıların balları 9-dan zeedä, yakışêr kabletsinnär stipendiya Gaudeamus, osaydı stipendiya prezidenta. Onnar bizim bu 35 yılın arasında vardır bizim studentlerimiz, angıları bu stipendiyayı kabletti. Söläsenize, deeriz, bir taraftan üürenmäk, alêrız bilgileri ölä, öbür taraftan da praktika. Nesoy gider sizdä bu proţes, kolay mı üürenmäk kurumnarı, uşak başçaları ya da başka, deyecez, turizm uurunda, soţial uurunda kurumnar giderlär sizä baalantılara da kablederlär studentleri praktikaya, hem nesoy bizim studentlär göstererlär orada kendilerini? Bän pek sevinerim hem teşekkür ederim ekonomiçeskiy agentları, angıları alêrlar bizim studentlerimizi praktikaya. Da o pek büük iş, angısı yardım eder bizä 4 yıldan sora uşaklarımızı yollayalım işä da biz utanmayız onnarın hazırlanması için. Çok ekonomiçeskiy agent var, yoktur işittik, ani istämesinnär bizi almaa. O işi bıyıl, şindän sora hepsinnän biz yaptık kontraktları. Bileriz, nereyi gidecek uşaklarımız, bileriz, kim onnarlan çalışacek, hem bileriz, ani faydası olacek o çalışmaklar için. Te deeriz, açan ilk kursa geler uşaklar, onnar ayırılêrlar, deyecez, anadan, bobadan. Zor mu geçer adaptaţiya, hem dä siz çok yıllar bu kollecin müdürüysünüz. Nesoy kabledersiniz uşakları, nesoy yardım edersiniz onnara psihologiya tarafından, çünkü yaşamaa obşçejitiyada, deyecez, evdä nesoy atmosferaydı, şindi geçtiynän obşçejitiya, kalêrlar yalnız, savaşêrlar adaptirovatsä olmaa, nicä deyecez, ölä iş kollecda da. Te nesoy iş gider bu uurda, nesoy uşakları, deyecez, kabledersiniz? O bir büük iş, angısını biz tutêrız aklımızda. Hem dä ilk semestr biz onnarlan, nicä te pilçiklärlän. Bizdä var psiholog, pek üüsek uurda zanaatçı, angısına bän isteerim sölemää çok saa olsun. O işleer o analarlan, bobalarlan, uşaklarlan, kuratorlarınnan. İlk semestr yapêrız diagnostika. Medsestra yapêr kendi işini, ani yardım etmää, ani uşakların saalıı da iisilmesin hem dä yardım etsin. Obşçejitiyalarda var soţial pedagoglar, angıları onnarlan bilä saat 10-adak avşamneyin çalışêrız. Annêêrız, ani zorca geler hepsicinä, ama yarım yılda onnar sınaşêr da aalamêêr başka evä deyni. Söläsenize, kontrol edersiniz mi, ne kadar başaran erleşerlär başardıynan kolledji iş erinä? kontrol ederiz. Neticede ministerliktän dä bizä bölä izin var, izin diil, ama biz lääzım bu işi yapalım. Herkerä yapêrız anketirovanie, uşaklar, bizim bitirän kolledji studentlerimiz yazêrlar bizä, neredä üürenerlär, neredä işleerlär. O statistika bizdä var. Onnarlan biz 4 yıldan sora taa buluşêrız, taa konuşêrız. Onnar bizim taa. Çoyu gider üüsek kurumnara mı, osa girerlär hemen işä dä? Te üüsek kuruma gider, kim o gider, hem dä işä kim gider, olêr 70 proţent. Angısı te o 30 proţenti, angısı gider başka devletlerä, o statistika bizdä var. 70-80 proţent, kim işä gider, hem dä kim üüsek uurda okullara gider. Te, deyecez, kolledj taa çok te üüredici, uşak başçasında havezlän uşaklar giderlär üürenmäk kurumnarına, çünkü bitki statistikaya görä Moldovada etişmeer 900 üüredicidän zeedä. Neredä var er, onnar giderlär havezlän, neçin ministerlik verdi onnara çok ii işleri. Devlet tarafından yardım var. Devlet tarafında var büük yardım, da varsa er, onnar giderlär. Bu yıl da bizä var te, beşinci liţeyda Tretyakova aldılar iki bizim üüredici. Başaranı. Studentlerimizi, angısı başardı okul, gagauz dilinä deyni üüredici okullarda, küçük klaslara deyni, hem dä birinci mi osa ikinci klasa mı aldılar bizim dördüncü kursta bitirän uşaklarımızı. Te biz söleeriz, ani sizin başarına giderlär uşak başçalarına, okullara, ama sizä geler mi genç uzmannar? Bu yıl geler, bitirdi bizdä kolledžda speţialnosti, gitti universitetä, bitirdi speţialnost turizm. Biz onu alêrız şindi bizä, nicä genç üüredici. Uzman. Da, genç uzman da. Te, o bir mi, o biricik mi osa? Bu yıl bir, bıldır da vardı ingliz dilindä üüredicimiz, yavaş-yavaş gelerlär. Taa ileri muzıka tarafından geldilär. Bän sölediydim, ani bizdä 28 üüredicimiz var, angıları bitirdilär kolledži, gittilär universitetlerä da geldilär bizä geeri. Söleseniz, hazırsınız mı gelecek üürenmäk yılına, 2026-ncı, 27-nci yıla? Hem nesoy, deyecez, zadaçı, annayasınız, davaları koydunuz önünüzä? Biz hazırız. Şindi bitki hazırlanmalığımız, şindi gider, üüredicilerimiz var. Problemamız yok bu tarafında. İsteeriz, ani bu yıl biraz bizim uşaklarımız işlesinnär, üürensinnär, nicä öbür uşaklarımız üürenärdi. Bakalavra hazırlanacez. Taa çok uşaklarımız isteeriz gitsinnär bakalavra. Bak, bizä onnar, kim isteer, onnar gider bakalavra. A biz onnara söleeriz, ani onnara o privilegiya da gitsinnär da olsun iki dokumentleri. Te o dördüncü kurstan bitirän ekzamenleri, angılarını biz vereriz şindi, bunu çok speţialnostta vereriz nicä bakalavra. Eni metodikaya görä. Da, eni metodikaya görä hazırlanmak olsun islää. Da olsun nicä bu yıl bitirdi hepsicii, verdik ekzamenleri hepsi dördüncü kursta, kim o bitirdi, verdik, bizdä yoktu bir dä proval, verdik islää. Hem dä isteerim, ani üüredicilerimiz saalıkları olsun da yapalım o büük işleri, angıları bizi sevindirecek. Mariya Dmitrievna, deyecez, te kollecdä üürenmäk, o diil sade bilgilerin alması, ama bu serbest vakıtta, açan studentlär üürenmektän sora, bän bilerim, ani sizdä geçiriler zanaat konkursu, muzıka uurunda konkurslar. Hem başka erdä dä sizin uşaklarınız olimpiadalarda katılêrlar, proektlerdä. Söleseniz, en büük ne yapılêr kollecdä, ani uşaklar duysunnar kendilerini nicä evdä üürenmektän kaarä? Bän sayêrım, ani hepsi büük. Neçin var beş kafedramız, hepsi kafedralar çalışêr da yapêrız çok ii işleri, angıları terbieder bizim uşaklarımızı. Konkurslarımız var, Челмай bun plan façeri, ani kollecdä yapêrız, kim o tarêêr kollecdä, regionda, kim tarêêr regionda, biz herkezi tarêêrız regionda, gideriz respublika tarafında. Te liţey tarafında predmetlerimizdä olimpiadalara gideriz, katılêrız. Sora «Лучшие в профессии» kollecdä yapêrız, bıldır oldu, te kolleclär, angılarda var pedagogika speţialnostları, oldu onnarın arasında konkurs, biz orada da katıldık da bizim iki kızımız pek islää gösterdilär kendilerini. Muzıka tarafında çok konţertlerimiz var. Saa olsun bizim üüredicilerimiz, angıları bölä talantlı hem dä çalışkan, da uşaklarımız bizim görä bunnarı, onnar da terbiediler bu işlerdän, diil salt laftan, ama işimizdän dä. Sport uurunda var mı sizdä? Sport uurumuzda vardı sekţiyalarımız, bıldır yoktu, ama üüredicimiz kendi entuziazmlan yaptı. Voleybol tarafında katıldık, Kaulda oldu yarışmak, yarışmak, dooru mu? Dooru, dooru. Yarışmak oldu kolleclerin arasında voleybol tarafında, da biz dä katıldık ona. Общежитиедä problem yok mu? Hepsi mi var koşullar uşaklara deyni olsun? Neseydi lääzım, devlet tarafından bekim yardım, bekim sponsorlar. Bizdä var çok işimiz orada. Sanêrım, ani ministerlik, bän dün işittim, bizim ministrimiz söledi, ani ona çalışaceklar bu yıl, bu eni yıl, üürenmäk yılı, çalışaceklar, ani bizi kolleclerä yardım etmää, da o yardımın çoyu общежитие tarafına da. Var problemamız, yok stolovamız, ona var lääzım çok para, ama çalıştıynan, açan yapêrsın adım-adım, problemayı yakışêr çözmää. Siz şindi dediniz, imäk odası, neredä uşaklar kendileri mi yapacek da iyecek, o kollecdä stolovıy, yani o. Stolovıy bizdä yok, uşaklar bizdä çoyu yakın yaşêêrlar, anaları, bobaları vererlär onnara imäk, общежитиедä var kuhnya, var холодильник, da onnar islää iyerlär da saalıklarını bakêrlar. Komendantlar da gözlederlär onnarı. Komendant, bizdä var soţial pedagog, onnar, söledim, ani saat 10-a da onnarlan. Biz onnarı yattırêrız da ondan sora giderlär evä. Ölä lääzım, uşaklar küçük, deyecez, nicä deyecäm, küçük, evdän ayırılmışlar, onnar da katılmadılar bölä, deyecez, общежитие yaşamasına, onun için destek lääzım olmaa her kerä yanında. Da, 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 da. Siz dä, analar, bobalar onnarı vererlär sizä da, siz dä onnar için cuvap edersiniz, onun için, hem dä, Mariya Dmitrievna, ne istärdiniz şindi programanın sonunda sölemää analara, bobalara hem uşaklara, angıları girdilär şindän sizin kollecä üürenmää, bilerlär, ani geleceklär sentäbr ayın 1-indän sizä? Bän çok saa ol deerim, ani ayırdınız bizim kollecimizi. Analar, bobalar bilerlär, ani 24-nä avgusta hem 25-nä avgusta biz onnarlan buluşêrız. Da biz onnara hepsicini annadacez, ne bekleer uşakları, ne lääzım onnar bilsinnär, ne lääzım analar bizä bilsinnär da bizä dä yardım etsinnär. Ani biz yapalım işimizi da onnar da olsun memnun, biz dä olalım memnun. Te şindi siz dediniz, bän unuttum programanın süresindä sormaa, analar, bobalar, nesoy baalantı var mı, sıkı baalantılar nasıl? Çünkü deerlär, hererciktä учитель, родитель и треугольник. Da, te o üçlük lääzım, olmarsaydı baalantı bu üçlüktä, ozaman iş tä gitmeyecek. Ya, bu baalantı var. herbir grupada kurator analarlan, bobalarlan yapêrlar grupaları da, onnarda o grupalara söleerlär, ne ii işlär olêr grupada. Sevinerlär, açan uşaklar kablederlär islää oţenkaları, söleerlär analara, bobalara. Biz her yılın yapêrız sobraniya. O sobraniyada metederiz uşakları, angıları üürener, angıları çalışêr. Hem dä analara da söleriz, ani onnarın işi bizä yardım eder, da buluşêrız analarlan, bobalarlan. Ani taa çok savaşêrız onnarı sevindirtmää, ama açan var problema, onnarlan buluşêrız. Mariya Dmitrievna, saa ol deerim sizä, ani kablettiniz teklifimizi da geldiniz studiyamıza. Sanêrım, ani hepsi siiredicilär, angıları bakaceklar bu programayı, angıların uşakları var da başaraceklar gelän yıla, deyecez, okulları, ayıraceklar sizin kolledji. Çünkü göreriz, ani yıldan uşakların sayısı zeedelener, konkurenţiya da büük. Ko gelecek üürenmäk yılınız olsun başarılı kolledjä deyni, hem her yıl ko elveräsiniz profesional uzmannarı. Bizim programamız yaklaştı sonuna. Bizim musaafirimiz Komrattaki Mihail Çakir adına kolledjin başı Mariya Tanasoviç. Kalın saalıcaklan, saygılı siiredicilär, gelän buluşmalara da. Saa olun siz.